fyrir mark Akurnesinga, velgjumennir og aftur og fyrir og skot í þesslá og þar skall hullar í hæluði Akurnesbergi skot í þesslá þar má segja að skagamenn hafi sloppið með skrekkin og enn heldur svo beðverinn áfram þeir linn ekki látum velgjumennir það var sótt nokkuð þessi veðri síðustu mínunar og hér nummer 7 með skot og yfir Árna og í mark en dæmt rangstaða á leikmann Beveren og þetta eru belgísku leikmennir er ekki beint ánægði með og vilja meina það að knötturinn hafi farið í fót eins skagamannsins hvað það er, dómarinn sem ræður og skagamenn sluppu svo sannarlega fyrir hot þarna og aukaspyrna á Beveren og staðan er þá óbreytt í að 0 Beveren 0 og hann kasta langt inn Sigurður Lárusson og aftur fyrir Sigurður Lárusson með þrumuskot en belgjum er í verfi þrumuskot frá Sigurður Lárussonni en belgíski markvörðurinn De Wilde honum tókst að slæma fæti fyrir knöttinn og ekkert varð úr og svo belgjumennana heldur áfram og hér eru komnir í gegn og skot og mark fyrsta mark þessa leiks þegar að rúmar 8 mínútur voru linar af leiktímanum skora Beveren en fyrsta mark þessa leiks gegn Akurnesingum og það var leikmaður nummer 8 Alberta nafni sem það mark skoraði Beveren 1 Akranes 0 enn halda Beveren leikmennir áfram sókninni hér að nummer 10 með þrumuskot og annað mark skorað sitt annað mark Beveren og hér að var það verki leikmann nummer 10 Kristjansens sem að skoraði annað mark Beveren þegar að það vil 9 mínútur eru linnar af síðarhálfleik Beveren 2 Akranes 0 Jónsson og Guðbjörn Tryggvason laglega gert Guðbjörn á fleigi ferð og Karl komin í gegn skot og mark Karl Þórðarson víkkar muninn fyrir Akurnesinga þegar að 28 mínútur rúmar eru liðnar að síðar áleik laglega gert hjá Karli Þórðarsinni Beveren 2 í að 1 Hér er það Sigurður Jónsson sem er komin að fleigi færi fram völlin reynda að koma knettinum til Sigþórs Ómarsson það tókst ekki og Guðjón Þórðarson og áfram handarskaðamennir ekkert bagnin við þetta Sigþór Ómarsson komin langt aftur og lagleg sending á Karl Þórðarson og fyrir markið og skot á mark Sveinbjörn Hákonarsson hefur jafnað metin hér í Laugardalnum skorað annað mark Akurnesinga þegar að það vil 10 mínútur eru til leikloka hér í viðreik Akranes og Beveren Akranes 2